bahari jar ada seseorang laki-laki yang ini ya cinta lawan dunia lah. Ini hendak bakawan lawan Nabi Isa, berarti Isanya lawas dah di zaman Nabi Isa. Ini hendak bakawan lawan Nabi Isa. Wahai Nabi Isa jar, aku akan bersamamu dan menemanimu karena aku akan jadi kawan pian. Nah, aku nanya Nabi Isa nih bakawan. Nabi Isa kan berpilih juga bakawan. Nah, lalu berjalan kan Nabi Isa ini kan ada di rumah. Sidin berjalan aja di permukaan bumi ini, di mana sampai itu Sidin singgah. Jadi orang tadi bersama Nabi Isa berjalan sampai ke tepi sungai. Nah, jadi keduanya ini maksudnya keduanya Nabi Isa lawan orang tadi duduk-duduk sambil menyantap makan siang, duduk di pinggir sungai. Nah, jadi Nabi Isa lawan orang itu ada bersamaan tiga roti bersamaan, tiga potong roti. Lalu 2 potong roti dimakan, sepotong roti Nabi Isa makan. Nabi kan bisa makan dah. Sepotong roti 6 orang tadi. Berarti tinggal lagi sepotong roti. Nah, maka yang tersisa hanyalah sepotong roti. Lalu Nabi Isa Sidin berdiri menuju sungai hendak minum. Ada divisi rumah, ada divisi cangkir, ada divisi apa. Bila ada tamu sungai, minum di sungai. Sidin menuju sungai minum Sidin di sungai. Setelah itu Sidin bubulik. Sekalinya dia Sidin lihati roti nang sebuting sisinya kan ada lagi nih. Nah, lalu Nabi Isa maka berduaan dia orangnya nih di situ. Somat tak hilang. Seharusnya mun bakawan lah nang sabi gitu nah dipanggal 2. Dibagi lawan Nabi Isa ditolak. Kita telah lama hendak tahu kawan ini kawan setia adakah bahwa waktu musafir, waktu kita tulak kemana musafir, sanggup makanan misalnya, anggaplah makanan misalnya 3 bungkus makan atau sebungkus orang. Ini setengah bungkus ini kayak apa reaksi kawan kita? Jadi kawan kita bagi 2, nah kawan setia toh. Tapi lamun aku aja mah bisa kan jar, aku lapor ya ada mah, nah itu ada setia toh. Jadi kita hendak mencari kesetiaan kawan tuh bahwa musafir ketika kita kesusahan, apakah nyawa ini berkorban untuk kita? Apakah nyawa ini membagi hartanya untuk kita? Namun nya kada hakun nya seorang dia kada peduli. Nah, itu bukan teman setia. Jadi hilang dari sebiji roti tadi. Lalu Nabi Isa bertakun kepada seorang laki-laki tadi. Siapakah yang mengambil roti tersebut? Siapa yang memakan? Lalu laki-laki tadi menjawab, aku tidak tahu ya. Padahal siapa yang ada di situ berduaan aja. Namun kita kan sopan, maka kawan Nabi nih. Nabi ini kan kasyaf, tahu siapa yang memakan. Nabi Isa tahu, ayah pada yang ini berdusta. Iya, aku ada tahu aja. Nah, lalu jalannya sudah ini bisa tetap aja bakawan Nabi Isa nih. Jalan Nabi Isa lawan orang jalan. Lalu Nabi Isa melihat ada seekor kijang bersama 2 anaknya. Ada kijang, ada 2 ekor anaknya halus. Lalu Nabi Isa memanggil salah satu anak kijang itu, sini jadi Nabi Isa. Lalu anak kijang itu pun hakun datang kepada Nabi Isa lalu disembelih, lalu dipanggang. Lalu Nabi Isa memakan daging itu lawan kawan Sidin tadi. Tuntung makan, Nabi Isa berkata kepada anak kijang yang sudah disembelih tapi sudah jadi tinggal tulang-tulangnya bang, dagingnya sudah dimakan Nabi Isa. Lalu Nabi Isa kum biiznillah, berdiri, bangkitlah, hidup pulang dengan izin Allah. Lalu dengan izin Allah anak kijang tadi pun bangkit
Jadi pulang anak kijang nang tulang-tulangnya tadi. Lalu inya kembali kepada mamanya. Jadi Nabi Isa kan menyakiti mamanya kijang. Dihidupakan pulang oleh Nabi Isa, kan mujizat Nabi Isa bisa menghidupkan orang mati. Nah, bubulik pulangnya minjem jas umat. Nah, dibulikan pulang ada menzalimi mamanya kijang. Anaknya dibulikan pulang. Nah, dilihat oleh nang kawan sidin teh. Mujizat Nabi Isa itu dilihat dengan mata kepalanya. Lalu Nabi Isa pun bertanya pulang kepada lelaki tadi. Ujar Nabi Isa, demi Allah, zat yang memperlihatkan kepadamu mukjizatku ini, nah, aku bertanya, aku bersumpah demi Allah, siapa yang telah mengambil potongan roti tadi, nang sebiji tadi, siapa? Takon pulang Nabi Isa. Lalu inya menjawab, aku tidak tahu ya. Pukulim bahasa kitanya. Nah, kemudian jalan pulang Nabi Isa nih lawan seorang laki-laki tadi. Sampailah keduanya di sebuah sungai. Lalu Nabi Isa pun kan di situ kan ada jembatan, di pingkuti Nabi Isa tangan ng seorang laki-laki tadi. Lalu Nabi Isa pun berjalan di atas sungai itu, berjalan kada tinggalan lawan seorang laki-laki tadi. Mujizat Nabi Isa bisa berjalan di atas sungai, nah jalan kada tinggalan mujizat nih. Nah, tatkala keduanya telah menyeberangi sungai itu, Nabi Isa bertakon pulang. Ujar Nabi Isa, demi Allah, zat yang telah memperlihatkan kepadamu mujizatku nang kau menyeberangi sungai nih tanpa basah nih. Aku bertakon, siapakah yang mengambil sepotong roti yang tadi? Laki-laki itu pun tetap menjawab, aku kada tahu. Nah, berapa kali sudah berdusta dah. Padahal Nabi Isa tahu ini berdusta. Lalu sampailah Nabi Isa dan seorang laki-laki ke padang pasir. Di padang pasir itu Nabi Isa duduk. Lalu beliau mengumpulkan pasir dan kerikil itu dikumpulkan sidin kayak tumpukan tuh, nah, pasir tuh. Lalu Nabi Isa berkata, kun zahaban, wahai pasir, jadilah engkau emas. Lalu pasir itu berubah emas, tumpukan-tumpukan pasir itu berubah menjadi emas. Ini ada 3 tumpukan. Nah, jadilah emas, berubah menjadi emas. 3 tumpukan besar. Lalu Nabi Isa pun sudah dibagi Nabi Isa jadi 3 tumpukan emas. Ujar Nabi Isa berucap, ini sepertiga ini gasanku, sepertiga gasan ikam, sepertiga ini gasan nang mamakan roti nang sabuting sisanya tadi. Hanya mengaku ulun memakan roti tadi jar. Inya hendak supaya dapat 2/3. Orang cinta dunia itu, orang cinta dunia itu apapun inya jujur atau berdusta dilakukannya asal dapat dunia. Cuma tadi inya hendak berpandir jujur ngaku ulun jar nang makan nang sebiji roti sisanya tadi jar supaya inya dapat 2/3. Lalu ujar Nabi Isa, Nabi Isa, seberataan gen kesini kamu. Aku ada aku tujuh lawan dunia. Mungainya 3 tumpuk emas keseninya. Tapi jadi bisa kita ampe bakawan. Kita lain anunya, aku cinta akhirat, ikam cinta dunia, sampai ikam nih apunnya berdusta tadi. Demi mendapatkan roti tersebut-sebutin tadi, nah seharusnya dibagi 2. Ya kalau amun kawan setia nih, akun dia berdusta, menipu kawan demi mendapatkan dunia yang sebiji roti tadi. Ini pulang hendak yang banyak tumpukan emas bisi, ya akun dia pulang jujur. Mau jujur bagus aja bang, saya jujur bagus aja, mau berdusta tadi nangan bagus. Seberataan kesan ikam jangan bisa. Aku udah kado berhajat lawan dunia ini. Nah, lalu Nabi Isa pun berpisah dan meninggalkan lelaki itu. Kemudian
Datanglah dua orang laki-laki mendekati lelaki yang tadi menemani Nabi Isa ketika sedang berada di padang pasir beserta hartanya. Ini kan tadi kehimongan nih di tumpukan emas. Sekalinya ada orang yang hartan berburu kah, berdua atau bonjun kah misalnya, berdua ada pulang dapat tetamu, ikan banyaknya bisa emas ya. Nang berdua datang nih. Bagi-bagi dong ya ibarat kita. Nah, Nabi Isa kada tahu lagi kisahnya. Nabi Isa berjalan dah. Nah, lalu kedua laki-laki tadi sebelum inya berpandil lawan seorang laki-laki yang berisi emas tadi berbisikan berdua, kita bunuh aja nang seikong nang bisi harta nih. Lalu kita kuasai hartanya nih toh, emas itu aja. Nah berniat kayak itu. Bukan kubur dunia di hati itu. Cinta lawan dunia nih. Lalu hendak merencanakan membunuh mengampun harta itu. Nah, lalu nang kawan Nabi Isa itu berkata kepada kedua laki-laki itu, harta ini ya akan kita bagi menjadi 3 jar. Kita bagi 3 aja jar. Sebagian gasan ulun, nang sebagian gasan bian, sebagian gasan bian. Nah, tapi parut kita ini lapar jar. Utuslah salah satu di antara kalian pergi ke desa, ke kampung atau untuk membeli makanan. Suruh seikong kawan bian membeli makanan. Nah jadi aku naik. Nah jadi seikong tulah ke kampung tulah menukar nasi bungkus kayak misalnya. Lalu tinggal berdua kalau nih. Jadi jar nang berdua ini. Karena bila inya datang membawa nasi bungkus, kita bunuhnya. Jadi kita berdua ini menguasai ini jar. Menguasai nang tumbukan emas nih jar. Jadi nang tolak tadi nuka nasi bungkus lah ibarat kita. Sampai ke warung sebelum inya bawa dibuatinya racun di nasi bungkus itu. Rencananya apa? Nang supaya nang berdua tuh mati kita makan nasi bungkus. Aku aja nang menguasai harta begitu. Nah, kujuk-kujuk kayak membawa nasi bungkus yang sudah dibuatinya racun. Sampai sudah membawa nasi bungkus, disembelih buahnya nang seikong nang membawa nasi bungkus tadi mati. Nah, padahal niat hendak membunuhnya mati. Nah, jadi kita aja menguasainya dah. Ayo kita makanan ya, makan keracunan mati juga duanya. Nah, jadi di tumpukan emas tuh tergeletak 3 mayat. Tukang dunia namanya, dunia. Nah, dunia itu menipu, dunia itu memuli sampai-sampai kawan dibunuh, kawan ditipu dan lain sebagainya. Orang yang mencari pendapatan dunia tuh kayak itu. Dunia itu memuli kita. Gara-gara dunia kita kada berawaan biasanya. Gara-gara dunia kita bersesambatan dan lain sebagainya. Nah, itu dunia. Nah, jadi harta itu tetap di situ, cuman orangnya mati. Nah, mati mayatnya ada di situ. Lalu Nabi Isa di suatu ketika Sidin bersama dengan murid Sidin lah, bukan kawan Sidin, murid Sidin yang setia. Suatu ketika melewati tempat itu. Nah, lalu Sidin melihat, ya tadi mungkin mayatnya sudah membusuk. Nah inilah Sidin dunia. Waspadalah Sidin lawan dunia, berhati-hatilah lawan dunia. Nah, cinta lawan dunia ya, cinta lawan dunia, hubur dunia ya kayak itu bisa menggawi dosa, dosa. Nah.